Igento gia kabere ngo chigokora ngo batebiga. Chena akorete gas for 10 years. Ngakora. Deputy Governor to akorete na gas national government. Omo no na national government. No mani te boy. Ekero na ari ko andova. Aba bisa no muriga aba ba sia mu achete town. Igona ro se tigi into kia andova kia ringa manchingi. Nkaba basi nkabaye gasi no koboko okobe kabaye gasi buya kabisa ateba take over. Igo egasi ina baete njebura na chiete tata deputy governor. Nanga gukwana kendi ya kisi county. Pesa oyurigo. Igo nko basabaga kikimuranche. Bagusiyo batebete ngato to ndia bitena. Iyo nko gusabaga kiekero koyona timonye ko ndibitena nga deputy nga governor orenga na akoreteiga governor orenga na akoreteiga ikiagera bagusiyo batebete nga umuremi umureni ga gutamira obukombe osabana abate bana obukombe bwiganga mbori orobutu lakini ko matebi nganje to ko nyibu nani nkwane ko nyibu for 2.5 years. Mo baise ko mo mbwati bitana.